Etu tai ulti kura time te bi khun logote ulti kurise. Ena koa ase. Etu toh ki bimar ase moikhan tai ke sai kena ena rakhi na moribole dibole toh mon nai. Etu pra hospital punchise koile toh kiman dangor bimar hoile bi bhal hoi jai. Hello family members. Aji Village Life Update channel welcome kuri ase. Moi aji apni khan la age te ekta notun video loi na ahi ase. Moi bishi deri eneka mon dukh pra aha manu ekta ase. Etu moi la ghor manu tu sob apni khan ke bi koi na testimony nisna moi video khan eneka thali thake. Moi la ghor manu tu hoile sob bi eneka muri na khotam hoise, apni khan ke bi koise. Aro moi aro bi kobole bishi ase moi la testimony. Aji bi etu moi la bhai ase, moi la guardian ase. Moi jun la ghor hi alag ase, to moi jun tu kokai bhai eneka laga ase. Tai la papa tu hoile puila pra eneka muri jaise. Aro tai la ama aro tai juni eneka thake busti te. Aro tai la kokai khan, bhai khan kun bi nai. Aro tai puila pra bimar hoi na aji tak eneka tai la bimar hoile serious serious te eneka jai ase. Tai la theng khan bi sob phuli na ase. Aro tai la pet bi phuli na ase. Aro tai matha bi bikhai ase koa ase. Aro tai la face khan bi pura phuli jaise. To tai la bimar tu ki ase, moi khan janibo napare. Bhal hobo ni koina asti asti tai ke eneka sai na thaki ase. Hoile bi serious bishi bishi eneka hoi jai ase. Kali rati tu aro bishi serious eneka hoise koina tai la maiki etu ase. Tai pra ekdam mon dukh pra eneka aji moi ke eneka kotha koise. Etu pra mangibole tu mon nai, aro apni khan ke hodai eneka la video bonai thakibole tu mon nai. Hoile bi moi la ghor manu nimite tu ek bar bi moi charity video bana nai. Aji nijor bhai hoile bi tai la life jai jaise koile tu, aya moi eneka Village Life family khan ke mangibole thaka koina moi eneka bhabna kuribo. To aji sorom nukuri kena Isor naam te tai la life tu bachai dibi. Morom pra koi kena etu 1 toka pra apni khan kiman pare eneka modot kuri dibi. Aro tai kot te hoile bi hospital te eneka ek bar loi jaile bhal hobo niki koina moi bhabna kuri na aji sorom nukuri na video bonai ase, mangi ase moi la bhai nimite. Kile koile tu 1 toka bi nai. To bhara kati na mon jabo aro hospital ena kuri na apni khan ke video bi update kuri thakibo. Etu pra morom pra kitia hoile bi apni khan 1 toka pra kiman pare eneka modot kuri dibi. Kali nohoile pusung eneka te pra moi jun eneka move kuribole koina tai la bimar tu bhal kuri dibole koina etu request kuri dia ase. Aro tai ke kitia pra suru hoise etu khan ekta duita moi khan kotha pra hoile bi huti na apni khan ke bi koi dibo, etu ek bar tai ke huti sao. Oh. Tai koi ase, chest te bi bishi bikhai ase, aro pet bi pura phuli jaise koa ase, aro saas lobole napari na eneka bikhai. Etu tu tai ke etu bimar hoa piche 2-3 months tu eneka jai na ase. Aro tai la maiki bi notun te shadi kura ase. Shadi kura piche te eneka hi tai bimar pra eneka poi jaise. Aro bishi tai bimar nisna nai, etu tu ki ase apni nabhabibi, mane bimar hoile tu komjor hobole thaka, etu tu pura tai la tu phula laga ase, sabi, sob phuli jaise, hat sat aro face bi phulise. Tai patla manu ekta thakise, bimar pra eneka phulise, etu tu ki bimar ase moikhan bi kobo napare. Aro phan jung si phari sini. Etu tai ulti kura time te bi khun logote ulti kurise. Ena koa ase. Etu tu ki bimar ase moikhan tai ke sai kena ena rakhi na moribole dibole tu mon nai. Etu pra hospital punchise koile tu kiman dangor bimar hoile bi bhal hoi jai. Aro dikhi thake moikhan social media ke. Etu pra apni khan la charity tu morom pra apni la offering tu tai nimite eneka kuri dibi de koi kena tai bhal hoi kena testimony koi kena eneka bhal kuri dise koi kena church te uthi na nohoile society bhal kam kuri na jabole nimite koi na etu request kuri ase. Morom pra kiman la YouTube te etu video aise koile bi morom pra apni khan biya napai di na tai la life bachabole nimite tai ke morom kuri bi koi na etu iman tak janai dia ase. Aro kiman jun pra tai ke morom kuri na sai ase, morom pra modot kuri bi koi na request kuri ase. Thank you. Bishi serious hoi jaise tai sabi. Etu karne tai tu hoile Mokokchung te government hospital te hoile bi ek bar lui jabo koi kena eneka tai la maiki laga ama baba khan ahina eneka lui jaise. Etu karne morom pra Isor nam te aro moi la bhai la life tu bachai dibi de koi kena apni khan kiman jun pra 1 toka pra kiman pare eneka modot kuri dibi. Aro tai toh ekdam saas lobole napari na, faint hoi jai na eneka thaka nimite sai na toh muribole dibole mon nai. Etu nimite tai hospital te eneka lui jai ase. Etu karne morom pra apni laga charity toh morom pra tai ke thali dibi koi kena, aro tai ekdam serious te ase. Etu karne morom pra drop kuribi apni la charity koi na eman tak janai di ase. Aro safe journey aro bhal hobole nimite prarthana te rukhi dibi de.